keep on falling. And out of love with you, sometimes I love you, sometimes I feel blue, sometimes I feel good, sometimes I feel used. Loving you, darling, makes me so confused. Já, það verður. Herðu, við skulum að leiða þér aðeins að melta þetta enn betur og Unnsteinn. Mér fannst eins og þið væru hérna, eiginlega systur. Mér fannst raddirnar svo líkar, að veitu hvað ég er að meina. Mm-hmm. Já, ég ætla bara að sitja hjá. Segja pass. Ég bara segja pass. Mér fannst þetta bara gægar og þegar þið fóru í keðjusöngin þá bara... Ég bara kom með í keðjuna. Það þakka fyrir það, Helgi Björnsson. Þið voru frábærar, báðar tvær. Mikið öryggi í flutningnum og líka sko svona, því geislið bara frá ykkur öryggi og sko ánægju. Það var ánægju í flutningu, þau gaman að þessu og hérna, mér finnst það bara frábært. Og ég bara get ekki gert upp á milli ykkar, því miður. Salka. Þetta var náttúrulega gæsaða flutningur, bara sassy ladies, svo flott. Það er eitthvað, Elisabeth, það er eitthvað, þú veist, það er eitthvað svona brjáluð útgeislunaður og ég finn hana mjög sterkt. Það er svona jaðrar við girl crush sem ég hef að þér. Og ég, það er svona myndi ég velja þig, en eins og ég segi, raddirnar ykkar, þú veist, það er ekkert út að þær að setja. En það, ég myndi segja Elisabeth, bara að það er bara eitthvað svona fyrsta sem kom til mín, visti ég verð að segja, þannig ég ætla ekki að segja pass. Herði, ég veit að þessi svör hjá einum þjálfurinnum hafa kannski hjálpaði rosalega eða hvað? Ná, þær eru báða svo mikla dýfur. Þú veist, ég meina, þetta eru bara dýfurnar mínar, sko. Og ég er svo stolt af þeim og svo stolt af að fengja að vinna með þeim, þú veist, í liðinu mínu. Þú veist, ég er búin að læra svo mikið að vinna með þeim. Þetta eru bara algjörir bara talenta boltar, sko. Þær eru svo ótrúlega góðar. Berglind, þú varst svo örugg, ofsalega örugg og röddin er svo tær og þú veist, þetta er svo heiðarleg söngkona, þú veist, það, maður finnur það svo. Og svo þegar ég horfi á, þú veist, á Elisabeth, þá kemur þessi, þið mitt, svona, rif í röddin og blúsuð og það svona, þú veist,
maður fyrir svo mikið feeling að hlusta á því og horfa á því og þú gerir einhvern veginn bara öll lög betri. Ég það vist að velja. Hvað segir salurinn? Hvor er hvað? Mikill aðdáandi þinn, Berglindar, og elska röddina þína, Elisabeth. Elisabeth.